Itiyoopiya Telefizhiinik Canfar fih heddak ellanaan hikilni katattahnan kacisatu buk, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sini kaarcuku idda gul sini luktir Maxamed Maxamed Awala cimbo da guffanah egaxiyum. Daharsi malak Doktor Abiy Axmed ay Itiyoopiya la korona vayras fedhidhiy lawsiisoonu elle dicaanah yaniniy ayyunti gabad ag leh gaadu caddu koy cimbisiise. Daharsi malak Doktor Abiy Axmed ay ditelik 26 cimbisiisahanamay ila dimoli alsih ella xabuffanahay ayyunti gabad ag leley garsit waahinihan korona vayrasih kalallih gaadduy tonnah kaadu koy 100,000 waytahtiniht tan laboratori fukaaco 1 waytahtan gaadu kinniht tanimi caddoyse. Adda fokot Dardar Maxamed nih dhayusilem. Ifederik naharsi malaka Doktor Abiy Axmed miraacisah yan koronah kalaluh dhissimtih tan maluktimma kaadoy walal gadhisenih yaninimi keeta walal gudguduy namma malceki takay adxi cimbottiyay koronah vayras agat xaddul mawilulih yanim kee yamaate uddurah koronah vayrasik fokaacoy duma illa abak sugeni innak aysiisu koy mango marak cabli fokaaco akah abani innahay ikraarisak elle taamitaanam faddimtam kee namme haytuttiyay agat xaddol soltih geytin tabaritto waksisam kinniht tanimi caddusen. Koronah vayras agat xaddol mawilulih yanim waksisakay oyta kutbeh dhayusih tanimi agatak caafiyadda xayrih malakah tan Doktor Liya Taddase kinniht tanim kee tama arax labtih tan yaabala illa caddusinalay agatalay koronatin tirbidheh tan marih iddimay tabanke malxin 2019 guftih tanimillihiy Itoobbiyay Afrikal koronah vayrasit mangomtin tirbidheh tan baadhoodhak baxar hayto xaddut geytimtah tanimi caddusem. Itoobbiyay 400,000 daga yakke marak cabli fokaaco abtam duddeh tanim kee tah kaaduy Afrika xaddul cabli fokaaco mango marak abtih tan baadhoodhak cimbohoy gabbe cadheh Afrikay namme haytohoy Morokko kinniht tanim kee Itoobbiyay sido hayto xaddut geytimtah tanim. Takkay immay Itoobbiyay leh tan ummattam mangah iddima kamakkacukuy cabli fokaaco macarroysak fooxa fanah xaylali taama abtam faddimtamay yasxasen. Itoobbiyalay koronah vayrasit rabtah tan marittey tiyay dimmo lexey gufak geytmaanah yaninim kee adhsalukuy ta turtih tan 24 Ayroorah addatay 10,000 daga takke maritte ta vayrasit tan tirbidhem diicimteh tanim caafiyadda xayrih malaka Doktor Liya Taddase dhayusih tan oytalay caddusem. Sanat addatay Itoobbiyal koronah vayrasit 24 baxara miliyoon takke maritte edde tan tirbidhem diicimtah intah tan mablay sukteh taniy abinal assam diice waytah tan mabla kinniht tanim kee tah kaaduy vayras agat xulekkalay cimbol akkuk sukteh tan taamay ta vayras fidhiidhe wayuhuy kaddaxatu kinniht tanim Doktor Liya Taddasey kasisem. Awayuh udduruy agat xaddul udduruk uddurul osak yamaatih yan koronah vayrasiy ummattay ta vayrasih kalalu duma illa abak suktenal abe waytah tanim kee tah kaaduy agat xaddul inkinki uddur afuk geytimah yan tacabik ugut abakay ummatta vayras kalalu habtah tan taama boola leh tanimi caddusen. Agat xadduluy ikraarisenih geytimaanah yanin ayyunti ugugusih ta dira intah tan madxoluy namma 100,000 daga yakke marak fokaaco aboon waanah yaninim kee vayras elle geytima mara elle haanah yanin deeli fanteenay kulli dacaaral haak vayrasil macarle taamoome aboonu waanah yaninimi Doktor Liya Taddase caddusem. Tonnah tamakkel geytimak yab abteh tan malukti elle caddusanalay ummattakay koronah vayrasik cabli fokaaco abakay tonnah koronak elle deeli maanam diicaanah yanin gurralay tuxed geysis axayukuy agat koronak kalalam elle diicinahnan gurra kinniht tanimi caddusen. Tonnah tamakkel geytimak yab abteh tanim agatak tubbaritto malakah yanih yan Doktor Injineer Geetaahun Islekabuk elle caddoysinalay agat xaddul 29 miliyoon takkeh tan barteenit koronah vayrasik kamakkacuk baritto bartaanam diice weenih yaninim kee baritto malakay badhaa badhsle gurral baritto akah bartan innah online kee kalah tan abtootal akah bartan innah abak sugeenih yaninimi caddusem. Agat xaddul koronal takkeh tan taamoomi macarro waggedde yamaate uddurut baritto akah fakan innah abaanam faddimtam mablah dhayyoysakay badhaa badhsle walalitte tama araxal gadhiseenih yaninimi tamiddigem. Naharsi malak Doktor Abiy Axmed Islekabuk takke elle caddoysih yan innalay korona vayrasih kalalutuy warraytih tanih tan uddurah addatay gadhiseenih yanin maacattootike badhaa badhsle taamomiley Itiyoopiya dhalot geysisih tanih tan baadhoodhatay lowoh xultu dhicitih tanimi caddoysem. በአካባቢ ሀገራትም በዓለም አቀፍ ደረጃም በጣም የሚያስመሰግን ስራ ከሰሩ Cuggaaneen baacoodakaay baat caddol mici taamuma abtih tan dago baacoodakaay Itiyoopiya tiyaktiinahaay racta. Itiyoopiya cid addo kah boolaati waytannaaki caafiyadda cayrihaay faf duddaluk akah ginanah afa baacoodallih luksuunehnan angaaraw koroona sabab abakaay kinki baaco kalah tan baacoodallih luksuunehnan angaarawaay masuulisinino. Cagaacagitakaay cid addo loodul edde kah yaabak sugune innahaay ni baaco hadda koroona culteek wadireey abnehnan macalalaay sanat afa baaco fanah rubnahnan uwwayti nabaam dadaal taami saami geyne. Baat caddoluy koroona katassih tan tacabik ugutakaay mangoh tan baat baacoodha tayyaara gititte mango tacabi yoofe. Itiyoopiya tayyaarah giti ahan fanah kaadukoy doolata kinki birri essere kalah yanih tonnah kaadukoy taamabeene daggoose kalahaay edde suggeyen gersit macar baasisakaay geytima. Doolat mici mabitto heddaalilluk gacakaay caafiyadda cayri senter akah dhissannahaay mici macal abak geytintaah. Cilalluh umuru 19,000 yakki yannum elle caanah yanen deeliso carah cayyusneh geytinnaah. Fanah ni baaco caddol koroona vayrasi elle geytimeh yammare cadad kaadukoy 7,000,000 gufeh geytimaah. Kalah kaaduk ni baaco caddol sanke afti maski, sanitayzerke saamuna akah yamruten innah abak geytinnaah. Dago udduurak wadir kaadukoy afa baaco fanah akah rubnannah mango macal abakaay geytinna. Cagitak naharsi malak Doktor Abiy Ahmeday warraytih tan dago udduurah addataay bacaabacsele idraafi falaay yoofe sugeh yan kookacawke boodutoy ayyunti abi sugeh yan garxike ayluh kamakacukoy vayras cusub addah afiidid akah fayya yannahaay sabab takku diciteh tanimi caddoysem. መዘናጋት ብቻ ሳይሆን Gersi taama dibu hinnaay faddiime sinnih tan caagiidaay tan. Cilalluhu Itiyoopiya haddal awayyanih yan gersit barsa kah baahu duudeemik sababaay ayyaame haddataay Itiyoopiya haddal sugtih tan tacabitteetaay kinni. Ummatta waado sittak dacarisakaay afke santi maski caanam hinnaay nabsiyya haddat culak faddiime sinnih tan soolot angaluk sugeenim kaadukoy kadda tacabi katassoy dudde. Ummatta kaadukoy faddiime sinnih tan soolot yangaleeninke inkinki aroocal gaabowaanamaay mafaddinta. Koroona elle geytintah tan mari kaadukoy Itiyoopiya ayro kayro osa geytimam tan bulleeh yamaat waah yan sidiica ayyaamaak wadirey tacabi ahaklafitelemih bohoyyanimih taagahaay ummatta elleninna rikeleey cubbi abittamaay faddinta. Inkalsah gersit waah yanih yan gaadi kaadukoy barittoke kalah tanih tan caagiidahaay cado afkam daffeysonu dicsissam kinnih tanim naharsi malak Doktor Abiy Ahmeday iscassem. አሁን የምናደርገው የማህበረሰብ አቀፍ ምርመራና የልየታ ስራ Taalsaay abnam faddintah tan taammaay nabam caylaleemih taagahaay fayyale baritto caagiidah eddaadike baritto malak sittalluk gacakaay barseenitke barteenitihi faddimmatah tan taama araca toonuhuy mango macal abaanamaay faddinta. Abtoon waytaanah tanim macal kaadukoy araca sinih gaca akaatikkeke nanu acaagidal raddi sissekokoy gacisenno. Laakini sin macal aracat gaci waakaatikkeke baritto hinnaay gersi tacabi aafelem taadigenimi faddinta. Tonnah kaadukoy ta taama nabam sissekok daloot bahtam faddintaamih taagahaay mango macal siniki cambalsima. Diini fanteenani edde anukuy kalah tanih tan dagoorti ta gaadutuy gabatagli akah caysitan innah naharsi malak seecoy tatursem. ተቋማት በከፍተኛ የኃላፊነት ስሜት Diina caagiidah eddaadiki fayyale mas'uuliya sinik cambalsimaamih taagahaay di'a caytaanamal macal taanamaay faddinta. Barteeniti barseenitke doolat taamabeenitike sittalluk gacakaay ayyunta caafiyat akah dacarsimannahaay mango taamuma macar baasissaanamaay faddinta. Miidiya eddaadi kaadukoy yanih yan caalat ayyunta sissekok gufusakaay ayyunta kaadukoy yanih yan caalat barisaanamalaay digga intaanamaay faddinta. Asanat macarle taama abbah caynihi yamaat waah yan sanat kaadukoy ahaak duma edde sugnehnan gersit fanah daarennoomih mabalaaydiyo. Garkuraay faddimmatah tanih tan bacaabacsele maslaxatitte keenih massoysakaay mici yanih yan taama caalat keenih akah ginniimannahaay hangi elle amtacayokoy taama elle akku geytimtah tanimi federaalakaay dagarac tasan gerra cukmih bucah prezidentih tan gifti Ma'aza Ashannaafi caddoysem. Malxina bulke 50 miliyoonih birri edde yewiceh yanaay federaalakaay garkura carwakaay doocaysoy tekkem. Tekkeh tanih tan carwa doocaysoy magaala Doddoske konstrakshin malakaay tonnah kaadukoy federaalakaay federaal carwah dhisineh projektih maktabalaay tekkeh tan taama kinnih tanimi caddoytem. Ta carwaay baxarat taban takkeh tanih tan carwa addat kaaduk footimaami leh tanimi timidhigem. Magaalat daddoske construction malaakah tan injiiner Ciisha Maxammad ay doolat ay ta mabayniti barsalikkukkuy carwa caddol kemta fih tan barabarsali tacbitte ta yafrigohoy barabarsali maxallitte elle akku geytimtah tanimiy injiiner Ciisha Maxammad Takkeli caddosem. Federaalak ay dagaracta sangerra cukmeh burah prezidentih tan gifti Ma'aaza Ascennaafi kaadukkuy dissinteh tanih tan carway garkuray mecihnih yan taama caalat keenih akah ginniima nahay kadda saamital waytah tanimiy caddosem. Tonnah kaadukkuy barsalikkukuy garkuray curri tikkeyenihey gabaday kelley taamak akak culonu dicaanah yan innaake feri caynatih maslacat kaadukkuy curri tikkeyenih taama aboonuke cadli siirat baarimuy dadaluhoy ta carwah disni kaadukkuy kadda doori digretah tanimiy magaalat daddoske construction malaak injiiner Ciisha Maxammad Takkel abteh tanih tan yaabalay caddosem. Addis Ababalay inkayru haddatay 2 miliyoni coor daabisaanamih gaadi cadukkuy cimbimem. Addis Ababah magaalah diinihsakkuy xiggiila sacal injiiner Taakkala Uumay magaalah ayyunti ta gaadutuy gabatagle akah haysitan innaake andadin raatakah caban innahay seecoy dayyosem. Muusa Cali addafukutnih dayyoselem. Itoobiyah ayyuntakah cadatakkoy ikraarsenih yanin coor daabisiyyih taamay Itoobiyah addala milaagi doolat 81 fanahay Itoobiyah doolatakay fayyal miiructiike Itoobiyah ayyunti coor daabisiyyih taamay kulli waktil gadisa geytimaanamay tambulle. Tookka makka cukiyasaki macsenta injiiner Taakkala Uumay Addis Ababah magaalakay jamoke jamoh dari falay coor daabisiyyih taama gadisak macsemke ta coor daabisiyyih taamalay Bunna Sport Club lihi gadisak macsemi tamindige. Tokkeli injiiner Taakkala Uumay cundaneyti coor daabisiyyih taamatay leh yanih yan gabat eglal kul saligaddakenih gacsek lekalay coor daabisaanamatay mango tuddic yaninke warrayteh tanih tan karmal daabisenih yanin coorukkuy mece dalot geenimi sanati karmalay radah yanih yan roobuk yablenimi diicen ke coor daabisaanamatay dubuhoy roobti manga hinnamay mango tuddic eddeenimi caddose. Coor daabisaatay gabayessage leh yanih yan cundaneyti sinni kabuku yicenih yanin mablalay warrayteh tanih tan karmal daabisenih yanih yan coorukkuy mece dalot elle nablu diicnimi asanat raddah tanih tan karmalay nablen diicninke damcay barsale gurralay nehambullu geytinta adcukkuy caddoysan. Lacbaloy Taakkala Uumay Addis Ababah magaalah ayyuntah roobeh yanih yan farmul iyyaamahay Addis Ababah magaalal daabisnuhuy ikraarsenih yanih yan 2 miliyuni caday kullenumuy isi gabat egla eddelen faddintami farmuy tatirse. Nabah yan ascasaabe karawwadakay ni baarukkuy mangintinaane dongoloy tonnah kaadukkuy ni milaaguk maysoh asta intah tan marxuloy Ifedri doolatakay ascasaabe karawwadih koobaahissoh maktabke rakaakayakay ascasaabe karawwadih koobaahissoh maktab sittalle catiimakay sittalle habit gudguduy Samara magaalalay gadisenih yanimi timiddigem. Ta walal gudgudutuy rakaakayakay fayyale miraaxinoy kasilleke Diina Bobti Samara jaamicatih mirxooti gaddaroolaake cundaaneytay sayyo edditengeleh tanimi timiddigem. Cafar agattinoh rakaakayih doolatakay xiggiila naharsi sacal gifta Cusmaan Maxammad Cummadda ta racal abeh yan yaabalay nabah yan ascasaabe karawwaday ni baaruh dadalakay diiro lafakinnih tanimke ta walal gudguduk hadaf kaadukkuy ascasaabe karawwadahay abnih nan cokoloy ninni kassitiy away kaadukkuy maaddineh nanih nan caddotuy ruffayaanamke sugeh yanih yan cakuke kulusawalay tonnah gadisaanah yan walalkinneh tanimke fooca fanah kaadukkuy inkeh tanih tan ummattakay cambalsimtah tanimili afkan elle yabbireeni gidihey gadisenih yan gudgudkinneh tanimi caddoytem. Ta walal gudguduluy rakaakayakay ascasaabe karawwadih koobaahissoh maktabi sacal gifta Cusmaan Xaahay ascasaabe karawwaday awaylle geytimah yan gurraake rakaakay ayyunti aha kafal abakiimiteh yan cokol waksiisaakay baarle addafokkot dayyoseek lakalay barsalikkukuy dacarsittoh diinah ummattay saclem saclay maalulem kaadukkuy maaluluy abakiimitenih yanon cokoluy kadda caddolukku sugeh takkay kal kaaduk fooca fanahay Ta qukuliy duggoosakai gidaanam faddimtah tanimi qaddoyse. Qiggelakai walal gudgudut yengileh yan mariisin lakabukabinih yanin yaabalai asqasabi karawwadih disnetah qaddo maddaggidehiy naharsi qaddo naharsi lerraqiso taamomi tekkeh tanitiy nabam ruffa iyyenih yanin qaddoysakai qiggel akkaadukuy takko waytah tanih tan disney raqateh tanitiy faddimah yan gabat assagol lahaysitakai barsalukukuy Qafar ummatai karawwadatai tal waytah tanih tan tuddiqiy kalah tanih tan agat ke agattinanih ummattakai barsa alle waytamih ta gahaytah halai faddimah yan qukul duma kakah bakimeten innahai duggoosak godoon waanah yanimi qaddoysen. Adagukuy barleh yanih yan addaffakutuy berasinih dayyoseyyo qiggelah adagu fanah gaqeyyo. Kilbatir walalai Qafar rakkakai ke agat qaddimnalai qimbimeh yan milaagu diggoosak elle gadoon daqanah yan gurrake milaagut adaf yakkoonu ke saike salam ummattak darraqosoonuhuy tangagayeh tanih tan quuqat ke quuqatat buduruh tanih tan buttai abanah yanin angogoyyakai Qafar ummatta qimbiddatihi sinnikah tonnah daqrisan innake sinni saike salam daqrisanah daddoosukuy faddimah yanih yan tuddiqi giyoonuhuy doolat doqut gaqakai akah maqlan innake milaaguy qimbimeh yani kaadukuy kulli luddalai diggowak gadam elle daqah yan gurralai gadisenih yanin walal gudgud kinnih tanimi qaddoyte. Takkeli rakakayakai asqasabi karawwadih kooba hissoh maktabis saqalah yan Gifta Cusman Taah elle qaddoyseh yaninnalai awi qadduruy rakakai ke agat qaddimnalai leeda missona qimbiseh geytintah tanih tan milaagi gadisit ke leeda fanahai baado tabtuhuy takkeh tanih tan maqlittit adaf takkeh tan quuqatai taqakai akah daggursumtannake barsaluk kaadukuy Qafar ummatta kaadukuy leh tanih tan inkittinani diggoysakai daddoosutuy gabatagelle elle faddintah tan qaddoluy diggoosak elle gadoon daqanah yan gurralai yakkeh yanih yan walal gudgud kinnih tanimi takkeli qaddoyse. Awsirasukuy ayse qeeti magaalah Diinisoluy geytimah yanih yan Maxammad Canfari nammahaytoh qaddoh barittoh budah barteenit ke barseenittiy dariifal geytintah tanih tan gabada goytitihi badabarse lema qidda ke nazafatta daqayrih uwwitti qatoh yaqeenih yanimi qaddoyte. Carab Caliyyo addaffakootnih dayyoselem. Qafar rakakayakai awsirasih dintuk ayse qeeti daqarakai Maxammad Canfari nammahattoh qaddoh barittoh budakai maqem abitto taama taamitakai geytimah yan qindaanaysi eglai koronah dalaka baado qaddol awayih durci daddol uwwi kataasakai geytimah yan gibdaabin qubbetahakai gabada goytititin tan sagalat bantakkeh tan barteenit budah maritte ke tonna kaaduy toh kaddakai lafet le gabadaknaleh yanih yan marahai 1000 birri eddu osisakai qato ken habeenih yanimi tentobbe. Tama barnaamijih arqalai magaala Diiniso ke kalah tanih tan kaaduy siiqu akah habeenih yanimi dagorte elle geytinteh sugteh tanimi ke tama arqalai yababteh sugteh tanimi ayse qeeti magaalah Diinisokuy leeda masoynah maktabis saqalah yanih yan Gifta Amiin Yaasiin kinnuk tama arqalaleh yanih yan yaabal elle qaddoyseh yaninnalai. Maxammad Canfari timirti beeti woh iriggihe kaadulak gabadagoh marake abyakat kaadulak ummata kaadu sinni mara kaadu kah waassannaha. Ana way foo qalliyo han maksi. Gaba taana hentiyai. Gaba kah xiwaaninnai. Sinam kaadulak sinam inkar kah gaabi waytannaha. Maa qiddak abyakal sinan kaadu awwala kah kataysi waytannaha. Kul sali kadda Maxammad Canfari timirti beeti gaqsa yanama bilsiginna bar. Qindaanayti eglah disimakai isinni ayyunta quklaanah yanimi nabamai assakat leh tanih tan taama kinneh tanimi ayse qeeti daqarakai barseenit kollejji saqalah yanih yan Gifta Cali Maxammadai kassise. Eedqinnah hora horakta baggedda. Awa maqem abittoh egla takku bartaanah barsaanamih gadisitili, macnah aysuk taysemi tammullemi. Toh dubu kinneya abinah tammullemi macnah. Toh issabbataha yanih tanih tani mariita quklaanah, sugten siitika bartaanah hinnamai kaadu sarraka boonu ana mar kaadu ita quklaanah mihtiyala. Maqeh yan gadisit yani koh affanah kaadu diggowak gadilemi. Qindaanayta yana macnah, ummatak garrai. To korona nema tabbidayenihi, aylahito anam faddinte alla kinne. Qindanun ke kaddanum hinkih doortam mali. Ito issabbatah kullunum elle naan hekkel issi budah mare caafiyat daḥrisa, ayyunti caafiyat daḥrisa, issi caafiyat daḥrisa kem farreema. Abarittoh budalay barteenit eegelay dissimakai COVID-19 dallakaake kalahtintan kaaduy ta cabitek isinni ayyunta kalaloonuh abaanah inni hintaamatai ta cundaaney booḥa adḥe looni hinnimi Muḥammad Ḥanfar namma hatto ḥaddoh tubbarittoh budakai saqalah inni yan gifta Muḥammad Cali Caloy caddoyse. Sihetayti badi satisfaction hinnamma rufto eddegema itta ḥataanama. Itta ḥataanama, itta rufsuusaanama, itta dalkisaanama. Itta ḥataanama, maḥa dalta, kaḥano dalta, kaḥani inkittiino dala, inkittiino salaamay farhi dalta. Towacdi tutaado guttama, peace begins with smile yana. Towacdi salaama ukummo, cimbo uktuma farḥi. Farḥi hinnammay rufto geynuhu itta ḥatnay, itta sollay, itta woginnay, itta rufsuusnay, itta reebisnay, itta reebisenki ḥammoki garuta farfisna. Ta raḥala ḥato aka habeeni hinni himmari keeni habeeni hinni ḥato kaaduy kaddama rukeeni hinnimi. Ta raḥala ḥato aka habeeni sugeeni hinni himmari ḥeeni yan tumma buluy yas ḥassem. Cunka Carafa ciidihi cumril caafiyatal amaanala annal yalli niya sugse. Alḥamdulillahi, yalla cukri gaccina. Ciidi inki farḥata ciidi yalli ni haba. Toysay mubaarak kan ciidi yalli ni haba. Toysay yalla kaadu galato eddegeyna. Cumri caafiyatay amaanay dadacsito eddegeyna nana, ciidi yalli ni habahay. Cafuta siitabana, siita raḥmatana. Tokol kal kaadu, siita nassakadde, siita nakkuce, siita tacabana, siita cukamari yalli cukamay. Adduma, koboruluy, siitin kaḥanuluy, siital gaabo bakay. Wonnah tanih tan farḥatal elle ruba kenen, saacat hinna wayay. Tah kinni tawaka nagaya ummata ḥubbisaka biyakaka ninni daḥrisakay. Ana uma biyakaya, biyaka dawaya, baad ḥaddol ossimak, ossimak, ossimaka. Wokkel elli aadenke daggowami ma ḥagidmi amollay. Baado ḥaddol naagate ḥaddol kaad waggaynana waka, biyak kaddam ossima. Ayro kayrolu ossimak booliyatal ossimaka. Ya, ossiman tammulle. Cafara ella ninnan hikkeli nammak dintehtani. Marinkas inna, marinkas. Yo cube, marinkas cube ya mari kabat baytamaka sinni daḥris. Munaafiqiin kabat sinni baysamaka sinni daḥrisan fadde. Kattata geytintanami TVk Cafar afih edday afaggeynihnan oyta fanah egeḥiyom.